later. A life de se fu shentu konde abuya. A konde fu abuya te abuya helemaal. Noti nai gobung. A konde fu buya chabuya te abung futaki. Wansani usabitaki ala yuru me sorwi aturu. Ala yuru me tagiwi aturu. En ala yuru me sorwi fadesani. De a politiek partij pemi de insei BEP minanga no wan manabi no wan trobi da pere mensen. Minanga no wan sma no abi no wan trobi da pe. Ma tewe taki abra politiek. Tewe taki abra a politiek. Da me shidat mi fanatiek aina politiek mo omesma. Dus mi fanatiek dat wan taki mi demo druk bezig aina politiek mo omesma. Plus ik kan taki me durf futaki bepaalde sanimoro omesma. En asan dati da want to brad af me. De man soy mi want to lazy vrede model. Vrede model de man soy mi want to lazy dat Miranda je taki tanga met ik bepaalde mayon. Je want te ken pikin zo rustig no. De man giwi klachten dat je taki tanga met die de man. De man soy mi vrede model. De man soor mi asandati. Mi soor de man dat. Lukuno. Mi teme du politiek sani. Mi no denanga vrede model politiek sani ere. Mi teme du politiek sani. Mi no denanga vrede politiek sani. Mi ne du politiek vrede stijl. Nomo umusorgu tak wai kosisma. En umusorgu tak wai beledigsma. Maar verder. Mi ne du politiek vrede model. Wa lazy. Tu lazy. Derde lazy. Antuma soy mi Miranda. Wantuma taiju taki. Ye taki tanga miti de man. Ya wante ken piki so rustig no. Want je taki tanga miti de man. Maar nou da me luku taki. Ma astel fa you edu politiek. Swaki. Slap. Mina edu politiek a model dati. Mina edu politiek a model dati. Dus dan. Mi denk aan moro boem. Te me go live. Dat me doe bepaalde sanitap eigen titel. Dat if nyo chai wan nyusu kong via apartheid na Dorosei. Dan kan taki an nyusu sa me chai kwa Dorosei na via apartheid. Maar dan verder. Ik heb van mij aan de smaf mi be lobby communiceer o me jaren ka. Dat we communiceer go doro tapa eigen facidati. Maar dan tap eigen titel. Dan no one man na fu consor mi dat. Dan no one man no kan consor mi dat. Mim teken rustig. Me taki tu misi tanga met die bepaalde man. Begrijp mi boesa me taki. Omdat mi no man anga vrede stijl politiek. Mi ne du vrede stijl politiek. Want no de toch. Dan bereken taki aini. A heel politiek model. Na VAP anga abop e du desani. Maar de man mi, te de ma itaki abra a politiek, de ma etaki anga boktu. De ma etaki nanga boktu, de ma etaki nanga omweg, nanga boktu de ma etaki. Maar mi temi etaki, if mi mutaki miti bravo, me taki miti bravo. If mi taki miti chan VAP, me taki miti chan VAP. En mi ne etaki nanga boktu. Maar de man mi, ala yuru te de ma ochawan sani kafesi. Dat de ma itaki nanga boktu. De ma e drailon tu anga boktu. En mina ko a model dati. Mina du politiek a model dati. Maar zij passa verder. Arki zij passa verder. Wasani onthou. Ano ala desma zij kon skrif lau santa piu tijdlijn. Ano ala malana abob smaere. Ano ala wans masau kon skrif wan fok op santa piu tijdlijn. Ano ala malana abob sama. Wan aantal VAP man. Wan aantal NPS man.
wan aantal PL man abi ome fake accounts ook toe. De man abi ome fake accounts ook toe. En de fake accounts, je abi ome man sang eteke blaka man foto meke fake account. Je abi ome man sang etek wayan paneisi man foto meke fake account. Je abi ome man sang eteke wan bakra foto meke fake account. Dus ano alawan profiel sa yo shinanga wan rastaman of wan blaka man, dat je moet denken dat je na direct na wan muizes. Ano alla den accounts dat na muizes. Den trama en meke ome fake accounts na nga foto voor rastaman, foto voor wan blaka man, foto voor wan blaka vrouw. Ano alla den accounts na muizes accounts. Umu onthou asan dat boom. Isabi uno guru in a politiek. En alla yuru wecha anyusu kona fesi konso desma eke fa anyusu de. Luku sa ipsa precies. Mitaki net ka dadelijk me go na want to media sende karmi da we go live na televisie da we go gi interview da pe abra a politiek. Gewoon algemene dingen. Unai taki abrasma, unai bespreeksma, unai roddel oversma, unai dosandati. Maar mi echara waarheid op over a politiek kona fesi mina dat me doen. En a slap model politiek, mi no denanga a slap model politiek sani. Mi ne do politiek sani zo. A partij pe mi de inzee, na wan gevaarlijk boempartij de dape. Koni man lai aina partij. Nou, zo'n partij, een hele goede partij. Maar mijn mening sami fini, a tempo a SWAKIE. A politiek tempo a SWAKIE. En de man, na deur futaki rechtstreeks kona doro gomiti de coalitie man. A tempo a politiek tempo a SWAKIE. Amu opo moro. A politiek tempo a slap. En fa a slap da amu opo kona doro moro. De mamu kon agressief moro. Mitakasan dat omeleisi. En na omeleisi mitakasan dat live ook toe. Maar verder a partij. Na zo'n partij, een hele goede partij. Met discipline. Nanga lespeki. Maar a politiek tempo. Mitakabra a politiek. Ano persoonlijk sani. A politiek tempo. A tempo dat die a SWAKIE amu opokona lok tomorrow. Het moet agressiever worden. Koutaki de man lief tumsi. De man SWAKIE slap tumsi piki zo aina politiek. A tempo mu opomoro. En wamanomo no man dwasandati. Tumanomo no man dwasandati. Na allemaal mu dwasandati samen. En verder. Lukwa partij bem den zei. Mi na inya lantimoni. Mi na kisi lantimoni. Mi na trek lantimoni. Mi nees don wakti lantimoni. Yo giwa idee. Mi gwa inya partij de anga lobby. Mi anga na wansa manabi no wan probleem. En me meke moiti safi me meke moiti. A tuleisi ka die mi organiseer barbecue. Mi kar omesma kon. Nodig omesma uit. Sende bij sa na Fransé. Sende bij kippenbout na Fransé. Bij patat. Bij omens dring omens sopi. A tuleisi ka mi organiseer barbecue. Nodig omesma uit kon. Oesdong. Unyang. Angami egi money me doe de sandati. Nangami egi money uit liefde. Mi doe de sandati. Mine suku money nasma. Apartheid pe mi de zee. Na vrijwillig me yepi. Na vrijwillig me yepi. Mine suku money mi abi mi egi money. Ik heb mijn eigen geld. Tot nu toe na vrijwillig me yepi. Mine suku no wanko processie. If mi wani Tamara. If mi wani Tamara of tra Tamara. Me organiseren wan barbecue. Wan barbecue baka dape na BEP centrum. Me nodig omesma uit meke den konyang. Wes don we nyang, we dringi, we nyang patat, we dringi sopu, we nyang. A tuleisi kami du asan dati dape. Tuleisi kami du asan dat dape. Nangami egi money.
U abu an fel dape bakasei, a fel dape, mi be defan plan fu meko an football fel dape. Ma a football fel sa mi be wan make it dape, mi no be sabi tak apresi bakasei dape, dat te ale fadon ay horu am chinwatra, mi no be sabi. En mi no be sabi ook to dat bakasei, no be abi afvoer bakasei, dat wist ik ook niet. Na later, mi tja graafmachine go, ano mi graafmachine. Mi yuru a graafmachine. Mi yuru a graafmachine. Today, langa, furukum manten te 6 euro. Mi yuru graafmachine, mi tja go. De man zit a he prescrima, he presi. Dan mi bewan mek wan eenvoudig voetbalveld, mi bewan mek dape. A di alleen fadon, wan aantal lazy, di alleen komitui, alleen fadon wan aantal lazy. Mi konshi dat apresi, bakasei e horu am chinwatra. Waardoor mi keura project af na som kon stop aan a project dati. Maar san dat ook toe, mi be doe uit mezelf. Anos ma be actie mi. Na uit mezelf mi be doe san dati. Dus dat mi wan soort dat mi beweeg vanuit misei. Vanuit misei mi beweeg me doe mi eigen sani vanuit misei. En na lek van taki kaba dat Tamara if mi wani of tra Tamara if mi wani. Me sende bij om een karton voor uw boot. Me sende bij naar Fransé. De Franse boot. Me abi ala den barbecue apparaat. Me abi me bij ala den saus. Me bij drinken. Me bij sop. Me bij alasani. Me zette wan barbecue baka. Fu nyan drinken samen. Anga makandra. Want na toelezen me doe asan dat kaba. Anga me eigen money. 2 keer heb ik het al gedaan. Dus weet je dat mi no denanga. Lau sani bezig. En teme taki, mi wani teme taki, mi moest de in mi leti, mi moest abi leti teme taki. De opmerkingen sami meki, mi mek een aantal opmerkingen. En mi taki, mensen, laten we meer bewegen. Laten we meer eruit komen. Mek ook taki moro, mek ook confetti moro, mek ook doe best moro die apartheid. U coördineer moro. Ano ogri me taki. Na motiveer voor kan we komoro tranga. Maar nou, me soorde maf mi ook to dat let op. Ai ni a politiek. You abi feyanti sang e consoms nanga klachten. You abi feyanti sang o konsuku fu por asani. Dus if bepaalde man e bel, taki ja. Mama Miranda amai falu aan hier, amai falu aan to mi sita kyanga amai here, me kyamano falu aan so. Ja, mama Miranda amai falu aan hier, takyanga ama me kyano falu aan so, amai falu aan. Maar no de man say bel, de man a coalitie man. De man say bel e soort de man mitak, Miranda e falu aan, takyanga Miranda me kyamano falu so aan, amai falu aan tanga. Na coalitie man e bel de man me soorde man de sandati. Wan aantal coalitie man. Dan me soorde man tak luku. Imu koni ainya politik sani. Ainya politik sani imu koni imu abi fustang ainya politik sani. De man say bel da petak Miranda i falu aan. Miranda moet teken rustig. De man dat na coalitie man. En BEP. BEP na wan oppositiepartij. Dat wan taki. Yabi fustan tok inome arki trasma. Inome arki klachten voor trasma. Teo go arki klachten voor trasma. Na teye su anga trasma. Da yo go arki klachten voor trasma. Maar if you nou een oppositiepartij. You de oppositiepartij. Da inome arki san coalitie man e kontagi you. Inomu meke coalitie. You fa you mu do you politiek sani. Asan dat na iwoko so. Ana iwoko so. Dus de sandati. En dan me lukator me sitak wakti. A politiek model voor de maf mi disi. Amu opo gwa lok tumo. Amu opo mo a SWAKIE chinso. Maar isabi sang. Dan me go itaki vaak nanga desmaf mitap eigen titel. Dan mi kai taki nanga desma vrij dan no man sormi. Next. De me taki miti den tap eigen titel.
Dat no man sor mi next. Dat if one to man obel de man baka kontaki ya boy bala matakanga Miranda no Miranda itaki tanga mituiere takanga Miranda no meki ateke piki so rustuk takanga Miranda ba. Dat de man kan so de man dat ma Miranda na eigen titel mataken saniere na tap eigen titel mataken san dat de man no man konsor mi next. We fustan a politiek sani. Omdat sana sani a politiek ya bi bepaalde man sa e vrede ainya politiek. Vrede man lai ainya politiek. En de vrede man san de ina politiek. De man e suku fu pota vrede dat tap ala trasma. Ma die son de ata woko. Asan dat na yoroko. If je vrede ina politiek ding. Dat na he saniere mensen. Dus a politiek mi betagi ook belast. Dat je abomen DNA leden. Sang e wurokogi a coalitie. Mino kar de maning. Maar na omen DNA leden voor de oppositiepartijen de. Sang e wurokogi a coalitie. Dat ding, de man voor a coalitiepartijen. Dat de man dat je potidrukking. Die den DNA leden voor de oppositiepartijen. Dat den drukken sa de man e potigi den DNA leden voor de oppositiepartijen. Dat de man dat die e wanchara drukken dat die gomiti den tra leden. Nasan dat kepsa. Nasan dat kepsa omdat mi teme taki miti bravo. Mine vrede bravo, minai kosha ma minai beledigen maar me respecteer amang. Maar politiek, me taki vrij miti bravo. Maar bijna alla de man voor me vrede kai bravo ning. Bijna alla de man no af de man ai durf tak go miti bravo politiek duidelijk. Nou af de man ai durf. Maar mi etaki vrij go miti bravo. Anga alla den tramang. Vrij me taki go mit de man. Dus de na zo is ik batak. A politiek bepaalde man e vrede in a politiek. En door a vrede san bepaalde man e vrede. Dat de wan pota vrede dat die trasma. Ook toe. Dat heeft zijn mensen. Maar mi takika. Ik ben geen landimonie trekker. Minai trek landimonie. Minai kisi landmonie. Mine wakti landimonie alamu. Maar de meeste van de man aynya kondref unuja. Na landimonie de man nyang. If de man ook kis landimonie de man o manyang. Alla de man bijna, alla de man na soso landimonie. En de alla de man de kisi a landimonie. A coalitie, a regering e probeer voor pot alla de man onder druk. En de a druk is sa de man e kisi. De man probeer voor chara drukken dat ik op pot tapu. Daar sa ma ook toe. Na san dat jepsa. En de site sa. Abop nou. Bravo cha den bus kondresma. Go bundel pot in one pina. Dat den tramang voor de coalitiepartij MPS, VAP. Dat de man dat die EJP den sma voor Abop. Bepaalde voor de sma voor Abop. De man dat EJP den sma dat die voor tapu ala de sma mofo. Zo lees je te schrijven van sanitap je bericht. Dat je moet let op. Dat je ziet dat. Om mensen maar ook schrijven soms. You this, you that, you so, you this, you that. Ano allemaal na Abop smaer hè. De je de actief tap je tijdlijn. Dat zo lees je als je om mensen maar o jumpo kon kosi. Of om mensen maar o jumpo kon contact disi. Om mensen maar o jumpo kon schrijven do taki. Ano allemaal na Abop sma. U onthoudt aan dat boem. Mi take net ka. Dat de coalitiepartijen man VAP, PL, MPS de taman dape. De man abi om een fake accounts ook toe. En bepaalde fake accounts na wan rastaman. Of wan blakkaman. Of wan panesi. Of wan bakara. A kan de wan hertraman san de baka account dati. Daarom in ulukufa de man reageert soms. De man kon reageert. Dat je shitak de man reageert agressief. Kan de ama ook schrijven. Ama ook kosju. Ama ook tak do taki. Dat je berekent tak hè. Dat je lukwa account a profiel. Dat je berekent tak pe ama disi. Ik moet zomaar contact desan disi. Na wan voor den tra coalitie man. Na wan fake account. Doasan dati. Na wan voor den tra coalitie man. Komoto kon doasan dati. Imu onthou asan dat boom. En asan dati. If je nou aben in de gaten. Dat altijd. Isabi kon koni. Ala de meti en yamak saba. Maar na kon koni wan e charaning. Bepaalde sma olong kon schrift op je tijdlijn. Dat je denkt direct dat on na wan Abop man. Of na wan muizes.
Maar ano altijd na muizes, ano altijd na wa abob maire. Den trama abi ome fake accounts ook toe. En dat de meke ning, soms voor de man is e abi buskondre ning. Soms de man e abi tapsei ning. So fugi abob por ning. Dat de kon value aan na fake accounts. Dat je denkt dat oh amandis na wa abob man. A fake account kan da man potwa rasta of kan da man potwa wan blaka umang. Dat je denkt dat lukude na wa abob sma deja. Terwijl na den trama aba fake account dati. Dus bepaalde fake accounts, te den kon schrijven rommel, inom kosi, inom go in discussie na ding. Blokkeren klaar. Te den, zolang de kon schrijven rommel, blokkeren, verwijderen klaar. No go streek kosi na ding. Want na den stel de sokaba, omdat ze de probeer voor de probeer samen, na de man voor ABOP, VAP, ABOP, PL, samen de probeer voor onderdruk de sama. Samen de probeer te tapu ala desma mofo. Samen, omdat in breken dat bravo be kwanga model dat kaba aini DNA. Fu tapu ala sma mofo. Dan nou na samen de ma e probeer fu tapu ala sma mofo. Imu luku, solanga wa abops ma wan tak wan sani. Na direct om en trasma e jompo go skrivi tak ja. Saide je tak zo. Waarom praat je zo? Je moet niet zo praten. Direct om e jompo go. De probeer fu tapas ma mofo. En ala desma dati, ano altijd desma sai tapu desma mofo, ano ala yuru na abops ma wawang. De man fu VAP jai ni tu, de man fu PL de insei ook tu. En dat mi take luku net mi blokkeer wan tu man, nanga wan tu soort fok op ning. De man dati, ano altijd na abops ma, de kan de VAP's ma, de kan de PL's ma, de kan de MPS ma. Ma, anatrobi suma na blokkeerin blokkeer puru. Want if you know any spang edis mat op je tijdlijn, if you know abizin in spang edis mat op je tijdlijn, dan moet je ze gewoon blokkeren, verwijderen, daar kaba. Dus mensen dat na hesaneren, maar verder, mino abi probleem na noas ma, mino abi ruzie na noas ma, maar mine du swaki stijl politiek, mine du slap stijl politiek. In berekent taki, if we abi een partij, if we hebben een politiek partij, dan nog contact na Fosma no moye yere takitok. En nog contact na Drisma no moye yere takitok. En nog contact na Feifisma of Sixisma no moye yere takitok. En nog contact. En nog contact na Feifis, Sixi of Seibisma no mo ye shit op sociale media tok. En nog contact op de trasma de dan. Desma moet doen mee tok. Dus if je vrede no de in je skin, dat je moet komen kon doen mee toch. In berekent dat alle de politieke partij, tegen een partij en ke, tegen alle de politieke partij, mino kai partij, maar tegen alle de politieke partij, dat je ziet aki, omef de man de actief op sociale media, omef de man. Luku vroeger, voor die afverkiezingen, mi bede na VAP. AVAP mi be fosi afverkiezingen. Na die missie ahesa ne go fout, fosi afverkiezingen ne mik moto. Maar mi be de na VAP do. Maar na fosi afverkiezingen mik moto da me bardes ma dat opina. Maar de no be bribi, de be lomba ka bordo anga bravo dat de man a miljonairs, de man o setting. Alas masabi. Masaib sano, attendi mi be de na VAP, da mi be shidat VAP na alla de man be de tapa sociale media. Alla de man be de tapa sociale media. Te doro chance ref be de tapa sociale media. Alla de man fu VAP. Alla mala be de tapa sociale media. So de man dat do politiek. Maar je een politiek partij. Dan na feifisma, sixisma. Of seibisma nomo. E de echt actief tapa media. A slaptok. A SWAKIE tok. Dat bedoelt dat mi be meka mooi me kaarde maaf mi me taigi de van hey mensen. Hoe kon eruit. Hoe kon tapa media. Hoe kon takimoro. Want anote ya bi 100 konimang. Dat je winnie verkiezing. Anote ya bi 100 professor. Dat je winnie verkiezing. Anote alas ma fa partij koni. Dat je winnie verkiezing. De mamus e konadoro. De mamus kon etaki. De mamus kon meke kennis anga den sma.
Na sandati na bumi beta kere. Na bumi wani na motiveer. Omdat if je een politiek partij dan koutaki familia Bennie Miranda. If je go na Saramaka, of je go na Nikeri, of je go na Apura, wisi go na Mungo of ya Olo, of a Juma Kondre, of Wispe you go. If je accidents mataki sabi Bennie Miranda, alas ma sabi Bennie Miranda. Alas ma sabi Bennie Miranda. En in a politiek in bekend, in populair, ay ni a politiek. Maar if je go na bepaalde prestai actie, isabi so amang, de mano sabamang. De mano sabamang strefi. Kan de foma no mo des masabi, kan de feifi ma no mo des masabi. Verder de mano sabi, no one den trust ma de mano sabi. Dat want taki ide onbekend, je kibri en im kom populair, je moet bekend worden, je moet populair worden. Dat na politiek. Na ala de san dat mi be probeer e leer de man, e soor de man mi dat u kona doro moro. Ano beledig mi be beledig, ano kos me kos na bumi be wani, na bumi wani die met u kona doro moro. Jullie moeten meer komen praten, jullie moeten meer eruit komen. Na bumi wani. Maar ja, if u abua ideologie, een soort ouderwets ideologie pekande, ay na so doing, slap, swaki, no one taki rechtstreeks. Te you luku ala den blunders sa abop na nga VAP en meke tok. Te luku ala den blunders sa abop nga VAP en meke. Dat te den trama fu mi fu BEP. Te ye go taki. I mu taki abara den blunders dat im taki. Na den blunders dat im taki tok. Te luku no te lazy. Go tap internet. Dai luku den blunders sa abop nga VAP en meke. Den blunders. Dai luku de sani saif sa. Dat hij teri ala den blunders dat hij apasa 1000. Na abra de san dat hij taki. Maar te bepaalde man met de man go taka bepaalde pres dat de mana over trasan de mij taki. De mij tak over trasan nisan eigenlijk. Het is niet maatschappelijk interessant. De mij taki over onderwerpen die niet echt direct maatschappelijk interessant zijn. Nou de san dat de mij go taki. Ik bedoel in begin taki val abop aan over ala den belofte voor abop sa den betaki ala de sansa abop betak do city ala de sansa VAP chance de man betak do city val de man aan tak abra den politiek sandati maar de mij go na mede dat de mij go tak abra trasani over andere dingen en zo merk dat jong de man die zegt draailon to de man taki over de echte sani we begrijpen het probleem toch we begrijpen het probleem en midden tap alleen voor taki echte sani van de sanite. En daarom is hoorde man tak luku bepaalde sani teme go taki tap mi tijdlijn nanga teme go tak bepaalde pres me taki tap eigen titel dat mi kan taki vrij dat no one man no ma soort mi next de PYS klap vinja dat die toe fout dat na saneren mensen dat na politiek sani maar oké, ik ga weg nu mogwe ugi wan piki news na nga makandra net even no kosis ma uno beledigs ma na so atoris donere so atoris don ala desma saluku net eventjes bedankt jullie worden bedankt dat mi boan prati na nga uno even make o sabi sang etsa dat na asaniere mensen verder niets aan de hand en later in de middag want to man sende karmi fugotak na televisie maar oké, sorry dat ze na Nederlandse taal wotaki. Teme takija, wotaki buskondre of nengre tongo gewoon wotakija. Maar te de man sen karmi dat ze sorry dat ze na Nederlandse taal wotaki. Dus maar sa no man verstaan. Want er momenten misa vertaalde san dat die bepaalde masa ne verstaan te wetaka Nederlandse taal. Later temo go na televisie fugotaki live. Dan mo melden unu olati en waar etc. Maar als aan dat hij go oversma, ano, minego bespreeksma, dan gewoon algemene politieke dingen, etc. Algemene politieke ontwikkelingen. Dan abrades aan dat otaki. Isabi de ma stel me om mijn vragen. Zo lees je de ma stel me bijna 50 vragen. Moeilijke vragen de ma askti me. Alla de vragen de ma me puru. En dat na politiek. Dus later was je tapa media. Tapa televisie, was je aan dat later. En dan ik kwam zo net kaba, dat ano ala desma fu
Ala de masai kon kostap you tijdlijn. Ano ala de mana abob sma. Yabi wan man lonkomoto na VAP go na abob. Wan fake adviseur. Aman dati abib sa 100 fake accounts. Aman dati abib sa 100 fake accounts. Aman komoto VAP longo na abob. Amay play abob man. Maar nooit amanay takimiti VAP sang epina desma wreed sama anga abob. Amanay taki desan dati. Nooit amay comforteer wansani over a politiek situatie. Maar sa amay doen, amana de man sang eigenlijk no man do a coalitie next. Sane val a coalitie lastig. De Bennie Miranda, de partij in BEP. Na de partij de amay val lastig. Amay sutu faya tok. Amay sutu faya. Da amay kibri VAP ak moto. Amay kibri VAP ak moto. Da amay egi abo porning. Want da amay val omesma lastig. Amay make account. Amay om een soort groep bravo opoi. Abo marowijnen. Da de prati so lei. De may make om een lei. Escrivi tak ay. De bouw bigi project. De man bouw een project nanga ome oso nanga so ome skoro. De may lei. E poti bravo in Sheng. Terwijl na NDP. Zitten ala de project dati. Maar nou dat de man voor abob nee verstand dat. De fake adviseurs dati. Na go de man go na abob voor broko abob. Ala de fake adviseurs dati. De man go na abob voor broko abob. Maar de abob man bepaalde of de man dong. De man heeft verstand asan dati. Dat de man luku last. Last bronto doen asan nga abob baka. En asan sa bronto do dape. Asan sa bronto do dape. De man voor abob nee verstand dat na broko bronto e broko abob. Dat dadelijk aangeen pa olonkomoto. Fai kan go singi ini attendisi. Da je go singi taki. E alibi kontranga no. Ala sumai pina no. Amai singi. In zo'n periode. Dat bronto go knapu e singi asandati. Tijdens een belangrijk vergadering voor abob. Dat wan toesmas dong. Want to keskesi want to smas don. Dat de pirtifi en lafu keke. De no sabi taki bronto na broko amai broko abob. De ne vastan a psychologie dati. Dat bronto de bezige broko abob. Ama no be max singi apoku dati. Ama no be max singi apoku dati. De man bem sora ma inom apoku dati inom singi apoku dati broko. Dus na omen fu de man. Ome voor de fake adviseurs lie in abob. Sang e broko abob koni. Maar bravo. Atafusta next. Amanai begrijp. Next. Awaf de traman die long moto na VAP. Aman go na abob dape. Amai do ome fuck up sani. Ome were de san amai do. Ama abi ome fake accounts e kosisma. Ama meka groep bravo opoi. Abob marowijnen. Dat de my poti bravo foto. Dat if je go look for them e kosi in de groep dati. De mij kosi in de groep dat de mij tak abra popoi, de mij tak abra toli, de mij tak abra in de groep dati. Pe de man e poti bravo foto ook toe. Dat de man voor abob no abi ai e shidat na bravo de man e meke belachelijk dape. Voor de man zo de meter de man dat op. Bar de man make de man stoppen aan de sandati. De man ai verstang. Dat de mij go kor bravo bakatak. Singi wan poku even. Singi wan poku. De adviseur se kora maere. De mij go kora ma dat singi wan poku. Da mij singi wan poku. Amai singi apoku vals. Amai singi apoku uit de maat. Amane singi apoku tap noto. Dat de kor amang. Dat de name op. De naming op. Dat de share amang. Dat de ma emeke grap. Ai tap noto. Isingi tap noto. De kor bravo. De gi bravo sheng. Bravo na verstang. Next. Volgens bravo amai denk tak ai me singi geweldig. Mina wambu singi man. De mai kira ma anga lafu. Den trama e kora ma so. Den trama e kora ma manai verstang amane begrijp next. De kira ma anga kori. Mensen, mino apting fu reageert op alle de reactie fu wie.
Want anders dan ben ik hier nog een uurtje lang bezig. Maar mim bueno, ik heb niet zoveel tijd, ik moet weg. Plus me de bezig even van ching ozo. Want ching ozo me. Een klein huisje, me de bezig even een schilder. Ik ga zo meteen weer even een beetje schilderen. Dus me nog actief kon pikken alle de vragen, alle de reacties die zie voor reageren. Maar alle des maar bedankt. En mo sluit af naar Samsor wie net. Dat de account zij kon schrijven lauw san tap je tijdlijn. Ano allemaal naar ABOP account. Ano alla den accounts dat in ABOP accounts. Umuluku boom. Boom voor de account dat in VAP, MPS, PL, abi den accounts dat die. En ano alla accounts zij zien een blakke man foto of blakke woman foto. Je moet denken dat in ABOP account. Den traman abi den accounts dat die to fake accounts de kade accounts dat die. Mensen want rator baka over Astaatsraad. Astaatsraad, nou een raad, pe de man eteke beslissingen ook toe, pe de man stem, die bepaalde sani ook toe. En Astaatsraad, usabita kwa een tijdje terug, wasama fuwi fu BEP, pe doe mee naar een raad dat die, pe wasma bestem voor, die een wet van 50% verhoging sani. En ator dati, mi no besabi next uit ator dati. Den traman van mi ook te doen voor no besabi next over ator dati. Da later asam be kon spang, dat de man van mi, de man be kon, dat de man be takia, de man schreef no sabi next. De man no beere next, de man no sabi next over ator dati. Oké, maar dan mi beere dat, wan vergadering boven pressie, dat ubo taki abra ator dat wan misref mi no sab suman asma dat if na wan manengre, if na wan uma sma mi no sabi. Mi no sab suma go do, suma be go do adon san dati. En dan ubeyere tak wan vergadering boven pressie, pe ubo tak abra ato dati pe ato dat bo bespreek over asma, san be go stem die a 50% tor dati. En dat nou wan ernstig fout de dape. Mensen, teleka heeft idee, mi no yere next moro abra ato dati yere. Mi no yere next moro abra ato dati. Tor dati, asol leka tor dat go in wan doofpot. Mino ere next moro abra ato dat. En alla de zoals dat me bedoel in een politiek systeem. Dat we moeten allemaal open zijn naar Makandra. Want if Miranda contacti, hey mensen, u kon adoro moro, u kon participeren moro, u kon mekuro komoro tranga. Desan dat ano ogri me taki, na motiveer you. If me taki me ti de festiman van partij dat u doe best moro, u me coördineer, u me gi aanwijzing, u me takanga desmasana euroko, de hoofdbestuursleden, alla den tratramang, u ne yere de u ne shiding. If me taki me so, na motiveer you, ano ogri me do dape. Isap sana wa ogri, na asma samboro go stem voor, gi a 50% verhoging, gi alla den coalitie man, asma sambe boro go stem voor. Dat nou wa ogri. Dat nou wa ogri. En atori dat die ube moest bespreken atori dat die tijdens een vergadering. Meko yere saifsa. Meko luku smana asma sambe go do asam dat die. Maar next pasan dat mino yere moro. Next pato dat mino yere moro. Dus Gado sabi. Mastra Gado sabi. Mensen fijne dag. Groetjes. Bye bye. Later. Me go no antra media. De man sen karmi, fugotaki dape, nanga ding, live, over politiek sani. Unai go bespreeksma, we go taki over politiek sani. En no te me kon uit, tap eigen titel. En if no chawas aan konadoro, via apartheid of namens apartheid, dan mo soru dat ik ook toe. Maar, tap eigen titel, dan kan taki mo vrij, dan kan taki alasani, dan nabi, minabi voor hoorrekening, nanga next. En dan no one man, no man sor me. Next. We piwa yes klap finger doti fout.